narekko moloiki tau mada, ya, to melo mate, idapi mopa, ya, narekko yakkatenniwi wettanna bua-buana namapella mopa, nulle mopa tu paui bici, la ilaha illallah. Nasaba engka mopi nyawana ko wettanna. No menre, no menre nappasenna, natuju arona, dena tu nulle paui la ilaha illallah, makkada mani Allah, Allah, Allah. No menre, no menre nappasenna, natuju ko tujunna allonna, dena tu nulle paui Allah, makkada mani huwa, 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 huwa. No menre, no menre nappasenna, natujuni galagana, melo peccu nyawae, dena tu nulle paui makkada huwa, makkada mani ah, ah, ah. Nah, biasa tu tattumpu ajeta makkadaki ah, ponco'nami ah, nayakia hakikinna Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. وصل اللهم على خاتم النبيين والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه الكرام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, pertama-tama, alena gurutta yang ketuda majjijireng, gurutta Ustadz Mustafa, ande gurutta Kiai Haji Malik Tiba, yang kesemuanya saya hormati dan saya muliakan, sininna pengurusuna Masjid Fajar beserta jamaah. Denre, saya sudah mempersiapkan segala sesuatunya untuk menyampaikan dakwah pada subuh hari ini karena saya beradab kepada guru saya, alena gurutta Ustadz Malik, maka saya serahkan kepada beliau, nayakia parentana gurutta, saya laksanakan amanah pada subuh ini. Pappasenna gurutta ko Sengkang, de nawedding ajjulekkai akurangi. Selama engka gurutta yawa, de napersilakaki, kita sebenarnya tidak boleh, ya, melangkahi gurutta. Namo pekko tanrena paddissengenna tauwe, narekko engkai gurutta yawa tudang, tentu kita sebagai murid memiliki adab, ya, menghargai gurutta. Maka saya mohon izin dan doanya, semoga insya Allah subuh hari ini kita bisa bersama-sama memberikan sedikit nasihat tentang seputar bulan Hijriah, termasuk insya Allah yewe ulengnge, ye Jumae merupakan Juma paccappuretta di 1445 Hijriah. Jadi kita sudah berada di akhir tahun Hijriah. Ditamani okko uleng Muharram, insya Allah pada malam Senin gurutta ya. Insya Allah. Hadirin hadirat, narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Akorangnge. Makkedawi, Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa fi ghaflatin mu'ridun. Iyewe aya'e biasai nabaca gurutta, parellunnaki di rupa tauwe memperbanyak yang namanya muhasabah. Jadi tu kanja'na narekko puraki massempajang, sibole-boleta iranna-ranna ero dosa-dosata. Nasaba iyatu narekko puraki massempajang aja tappa luppa bawang. Sibole-boleta pakanjaki paringeratta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaik-baiknya itu tempat kita berdoa dan munajat itu di masjid. Ya. Okko masigitta ya. Nah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi yang saya bacakan bahwa iyatu rupa tauwe, ya, nisseng alena makkada macawe amatengenna, naiyakia mega mupa kalalaiang-kalalaianna, mega mupa atakkalupanna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal manessa iyaro matu esso ri munri iparessa manengngi sininna gau-gauta selama tutungetta lebo'na iya tanaewe. Makanya kita ini, hadirin sekalian, di akhir tahun kita di 1445 Hijriah ini, marilah kita bersama-sama memperbaiki diri kita. Ipammulaiwi pole ko aleta, enrengnge keluargata, dan kita semua. Semoga insya Allah tahun-tahun yang akan datang kita lebih baik. Iyakiya parellu tapaham madeceng makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nas man tala umruhu hasuna amaluh, wa syarrun nas man tala umruhu sa'a amaluh." Bettuangenna sikanja-kanjana tassiddi rupa tau iwerengngi alampereng sunge ri Puang Allah Ta'ala, pena napencengi teppe'na, enrengnge decenna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa syarrun nas, sijajana tassedde rupa tau iwerengngi alampereng sunge ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naiyakiya pene megami atassalanna yarega dosana lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah harapan kita di akhir tahun ini, kita bersama-sama memperbaiki diri kita, memperbanyak bekal kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, sitongenna yetu amala'e appalatta, yeko melo yattuangi, yala modala tama suruga, pura de nagenna. Magai, nasaba yetu sitongenna amala'ta rekko melo ipasitimbang siba pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, matana mopi pappinyamenna Puang. Bennengngi ipasitimbangngi decetta sibawa jata, wedding jaji menga mopi jata naiya decetta. Alamua deceng, masero mase Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lao ri sininna atanna. Andaikan tidak ada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala marinnaja manekki di rupa tauwe. Apalagi kehidupan kita ini, hadirin sekalian, makkeda Puang Allah Ta'ala yang dibacakan tadi imam kita, "Yauma kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun." Yero addekenna Puang Allah Ta'ala ri tujunna atuo-tuongeng linota iye ipasitimbang, ipasibanding sibawa esso ri munri. Namo sisebbuki tau tuo ko lebo'na tanaewe, nappai sesso nareke Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna iyehe adaewe he, iyaro idi rupa tauwe aja lalo kasi tattuangi ladde iyaro amala'ta, appalatta. Apa iyaro appalangnge de nagenna. Namo pekko eganna appalanna tauwe narekko poleni amatengenna, musti nassessareng ale. Na de tu gaga tau mate de nassessa kale. Magai, pura de naseddingi alena makkada de je kasi nagenna iya appalakku lele ri pammasena Puangnge. Masih banyak ibadah-ibadah yang belum saya kerjakan. Masih banyak kekurangan-kekurangan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bennengngi tania pammasena Puang Allah Ta'ala tomatoakki engka hadere, napanrasaiki hadirin sekalian. Alamua deceng, tungka-tungka pakkasiwiyangnge musti pakanjaki ro itella'e niatta. Akkatta madecetta, anu cedde wedding napamegai Puang Allah Ta'ala. Kupakkolingi pemeng, makanya setiap kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama tingkatkan kualitas keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanahe nasengnge panritata pahikmai, "La yataharraku syai'un illa birruh." Na de' nakedo sewa-sewa agaga narekko de' gaga nyawana. Wa ruhul ibadah, na iyaro nyawana pakkasiwiyangnge iyanaritu al-ikhlas. Keikhlasatta ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka muhasabah pertama kita di akhir tahun ini, mari kita tingkatkan keikhlasan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkada toni to riolota, pussu alinro, lekke maddakiku, uttu makkaddaro, cappu mawaramparang, sapuri pala polena. Karena inilah yang dibutuhkan dalam ibadah. Pekko carana sininna pakkasiwiatta ibadata ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala didasari dengan keikhlasan. Simata-mata na karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyaro itellai ikhlas, jama-jama kaminang mawatang, kaminang marejjing. Magi hadirin sekalian, nasaba iyaro itella keikhlasan, jama-jamanna atie. Na uppanna-uppanna macarepa atie, engka tamaiwi salainna Puang Allah Ta'ala, marejjiki ikhlas. Iyana biasa narampe anre gurutta patasawufu e makkada, aga to gunata makkasiwiang narekko dene risseng niga sompa. Makanja takabberetta, Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala maraja, tapi cappa'na mi lilata Puangnge maraja, tapi ilalenna atitta maraja mopi sedding aleta. Maraja mopi bolata, maraja mopi waramparatta, jabatatta, linota. Jadi Puang Allah Ta'ala ta maraja okkomi cappa'na lillae. Napekkogi carana meloki ikhlas semata-mata na karena Puang Allah Ta'ala, sementara ilalenna atitta engka mopa kore-kore. Engka mopa monroiwi. Na iyaro ati sitongenna bolana Puang Allah Ta'ala. Ma fi qalbi ghairullah. Na iyaro atitta de wedding gaga tama-tamaiwi sangadinna ale marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya hadirin sekalian, itulah kita berikhtiar, ada yang namanya ibadah salat, zikir, puasa dan sebagainya. Sarekkuammengngi mancajiwi at-tazkiyatul qulub, napaccingiwi atitta he. Sarekkuammengngi de gaga wedding tamaiwi sangadinna ale marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi ini sekadar mengingatkan hadirin sekalian, taddampengengka maraja. Iyaro idi makkukkuehe, alhamdulillah. Ibadah kita sudah semaksimal mungkin. Sudah kita usahakan, sarekkuammengngi ipassukku'i parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal bagaimana kita ini mengisi ibadah itu, ipanynyawai pakkasiwiatta, na karena Puang Allah Ta'ala simata-mata. De'na gaga tendensi makkada meloka yaseng, iya pa, iya memangmi. De'ni gaga iyaro, ipalenya iyaro gaga iyaro. Nasaba mancaji lasai ilalenna atitta, narekko melo mopi yaseng ahli ibadah. Iyana mabiasa naengka tau beribadah narekko cadiddinna ko bolana, alelena, makkutu-kutui. Kumung kusala nasa Puang Allah Ta'ala, ko massempajangi makkutu-kutu. Degaga perasaan semangatna risiruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Tidak ada kerinduan mahabbah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyakiya narekko mega tau, wah, luar biasa batena massempajang. Bahkan najulekkai tauwe yolona te massempajang, napakanjaki takabberena, Allahu Akbar. Isenna cadiddi massempajang, la ilaha illallah, mabbaju kosa-kosa. Iyaro mo bajajunna napake pole galungnge, tabe taddampengka. Makanya kita ketika masuk masjid itu engka ade'ta, "Khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin." Iko tamaki masigi sibole-boleta, pakanjaki ha pakeatta. Nasaba iyaro masigi bolana Puang Allah Ta'ala. Makkotoniro akkalebarekenna naseng gurutta, narekko siruntuki sibawa Puang Allah Ta'ala, pakanjaki lalo ke pakeatta. Terutama ko massempajakki, mangaji-ngajiki, maddarareki, massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya, musti kita memperbaiki adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padatta lagi rupa tau narekko engka tau melo yoloi. Loki misalna ko tau parentata, misalna bupati dan camat sebagainya. Masiriki senna narekko mallusu-lusu pakeatta. Siruntuki sibawa Puang Allah Ta'ala, sibole-boleta pakanjaki lalo kasi pakeatta. Nasaba iyaro ade'ta ro, bateta mangolo ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipakanjaki pakeatta. Dan itu juga mengantarkan kita kepada khusyuk. Manyameng toto tasedding narekko makanja pakeatta baru, ya, bettuangenna baru, baru pura sessa. Ya. Ya, namo de na baru ipake tapi mapaccingi. Ya. Itu bersih, suci. Kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo narekko ipahang madeceng yewe akkattata ri tujunna akhir tahun kita ini, bagaimana kita beribadah ini perlu peningkatan ibadah. Kualitas ibadah kita perlu kita tingkatkan. Jangan hanya kuantitas saja. Ya. Kita berusaha bagaimana kualitas ibadah kita juga kita tingkatkan. Kuantitasnya bagaimana berusaha untuk memperbaiki diri kita, menghambakan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kassalama yehe makkasiwiakki, nasaba yaseng mopi aleta makkada parentana memang mi Puang Allah Ta'ala. Ada perlu yang kita tingkatkan, menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu guru saya, mursyid tarekat saya, yang bernama Al-Habib Al-Hamid bin Abdullah bin Husain Al-Habsyi. Beliau mengatakan bahwa ketika engkau menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri wettu mangolomu ko Puang Allah Ta'ala, yako engka mompa bebbi ilalenna atimu makkada, "Iya'mi, iya memangmi." Parentana memang Puang Allah Ta'ala, bukan karena mahabbah cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu sulit untuk mendapatkan keikhlasan dalam beribadah. Yako engka uddani kerinduan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, uddanitta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, melo mettoki hasiruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, macinna memangki hasiruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, insya Allah hati kita ini akan dibukakan pintu-pintu ma'rifah ketika ibadah sholat itu. Manyameng metto tu pinaditta ye ko massempajakki, na engka pappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, muddani memekki je siba Puang Allah Ta'ala. Pada itu wija-wijatta, anak-anakta narekko siruntu siba tomatoanna. Wija-wija siruntu siba tomatoanna, uddaninna luar biasa. Kerinduannya luar biasa. Lakkai sibawa baine narekko siruntu, tappa de nengka nasiruntu siuddannya. Makkotoniro idi akkalebarakenna atanna Puang Allah Ta'ala, narekko siruntuki siba Puangnge, hantarkan dulu hati kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana mabiasa nasengnge to riolota makkada, "Pajokka memanni atimmu sebelum jokka ye wujuta he." Bettuanna hati kita ini perlu kita antarkan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ampe tu biasa narekko to massempajang, maga je de sedding makalellei sempajakku, de napada wenni riolo, de napada subu riolo, manyameng pi nadikku wettunna subu riolo. Iye makkukkue he makalellei si usedding. Wedding jaji engka aga-aga tamaiwi mancaji lasa ilalenna atitta, hadirin sekalian. Ampe tu narekko tu melo massempajang, ipakanjaki rampenna nyawata, to massempajang, misalna massempajang tauba ko bolata, massempajang sunnah wudu, ipakanjaki bateta majjenne, ipamegaiwi istighfarta, tasabbeta ri Puang Allah Ta'ala, nappaki tama ilalenna masigi'e, supaya magai, supaya ilalenna iya atitta he engkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala maraja tongeng-tongeng. Ketika takbir, orang yang merasakan kerinduan kepada Allah, matana tu nakka limanna. Ya. Beda ketika ada orang yang berpura-pura, aga senna makalelei metoje batena takabbere, nattungka-tungkaiwi, aca-acangangi. Tapi orang yang sungguh-sungguh, dia mengangkat tangannya seakan-akan dia betul-betul menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. We, Puang Allah Ta'ala je yonroi mangolo he. Samana sedde de gaga engkaku yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko meloki pinaddingiwi, Bapak Ibu sekalian, kita yang pernah berangkat melaksanakan ibadah haji dan umrah, kita menghadap ke Ka'bah itu luar biasa. Itu hati kita ini merasa bahwa de metoje gaga engkata di rupa tauwe. Yang maha besar itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapute sassa pakeatta mattawape dalam berpakaian ihram, itu menandakan kita ini tidak punya apa-apa. Kita datang di bumi ini adalah semua apa yang kita miliki titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taro-tarona manami Puang Allah Ta'ala. Tenai idi punna, appunnangana manaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kiat-kiat kita mengantarkan hati kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoakki engka hadir, anre gurutta engka hadir yang saya hormati. Selanjutnya, yaitu akkalebarakenna nasengnge anre gurutta almarhum Khalifah Baja Parepare. Perbedaan antara usia dengan umur itu berbeda. Iyako makkeda tauwe sunge, usia mappammulaki jaji gangka mateta, iyaro taddeke sunge. Itu usia kita. Na iyaro sunge'e pura napattentuni Puang Allah Ta'ala, iko La Baco, tuoko lebo'na tanawe, siko'mi taungnge sunge'mu he. Jadi sitongenna tu mappammulaki jaji, tabbere berkurang itu sunge'ta, siddi. Setiap hari berkurang satu, setiap hari berkurang satu. Jadi itu sunge'ta tu pene laui essoe pene berkurangi, dena bertambah. Jadi bede maddeke lo yawaki. Ya. Bettuanna iyaro agagaero, iyaro sunge'ta pene laui tu essoe pene berkurangi. Ampe makkedani gurutta, hakikinna atuo-tuongenna tolinoe sitongenna tu nakurangi sunge'na. Hakikinna atuo-tuongetta idi rupa tauwe, sininna jongkana ajeta pada hakikatnya menuju ke alam kubur kita masing-masing. Laoki makkalauang, laoki mappalao, lo maggalung, makkantoro, mappagguru dan sebagainya. Hakikatnya langkah kita itu sebenarnya itu menuju ke alam kubur kita masing-masing. Ikurangi jatata tu esso wenni. Iyaro sunge'ta ro manessa, makkeda siko'mi tuang naikia, de narisseng makkeda siattokki to ko lebo'na tanawe. Itu masih menjadi misteri bagi kita sekalian. Na iyatosi tella'e umuru, tomatoakki engka hadere, iyanaritu mappammulaki ballega gangka mainge'ta. Makkeda gurutta ero itella'e umuru, mappammulaki ballega gangka mainge'ta. Engka tau ballega, de namainge. Iyaro itella'e ballega nisseng pasilengeng kega madeceng, kega maja. Parentana Puang Allah Ta'ala musti massampajaki. Iyena ballegaki natujuni tu kewajiban massempajang. Naiki de nassempajang. Ballega tapi de namainge. Na iyapa itella'e umuru, tattamba umuru'ta musti itambaiwi. Nasaba iyanaro itella umuru ipajokkai parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita ini yang perlu kita tambah itu adalah umur kita. Ipajokkai, ilaksanakan perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya umur ini dikatakan oleh para ulama kita, yaitu umuru e wedding ipake mate. Namo lemme'ni ko lalenna kuburutta nasalai manenni keluargata, tette jokka umurutta narekko engka aga-aga itaro. Pappidecetta, itellai amal jariah. Amala mallaring. Pappidecetta teri jokka appalanna. Ayo risappa makkukue he. Naumoni maponco sungatta, naikia malampe umurutta. Ampai tu paddoangenna tauwe, mammagi-magi malampe umuru'mu. Baja sangadinna narekko poleni amatengetta, nasalaini keluargata, iya paningngerakku ko mallappai tauwe, ko ramalangngi dan sebagainya. Tapi narekko engkamu amala isalai, amala mallaring, malampe umurutta, alhamdulillah, engkamupa itajang ilalenna kuburutta, anreng esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita ini sebagai muhasabah kedua yang perlu kita panjangkan adalah umur kita. Inaritu pappidecetta, ilaksanakan perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga gunana malampe sungatta, iko maponcoi umurutta. Upakkolingi pemeng. Aga gunana malampe sungatta, iko maponco umuru'e. Na iyaro parellu ipalamperi umurutta, pappidecetta ilaksanakan perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ni ikhtiarta melaksanakan ibadah sholat lima waktu ini. Nah, sikanja-kanjana engka aga-aga isalai ko lebo'na tanaewe he, makkeguna engka itella wakkape. Nah, iyaro wakkape e parellu to. Iko masagena pakkalinoatta, tawakkapekeng sesa tanata. Tawakkapekeng sesa waramparatta. Insya Allah masagena kitu. Engka itajang matu esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun tidak ada lagi yang mendoakan kita, naikia engka amala, mancaji amala mallaring, sadaqatun jariyah. Na iyaro yanyameng-nyamengi matu esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya dan keluarga itu masih mencari bagaimana supaya kita nanti meninggal dunia ini ada amal jariah. Setidaknya, yako de' pale gaga warampara, tenaga tauna, ha. Ya. Yako mabbangung itu ko masigi bantu-bantui, siagi-siagi sumbangetta, baik itu material maupun sumbangan bagaimana tenaga kita membantu pembangunan masjid. Itu semua sadaqatun jariah. Yakkuragai sarekkoammengngi engka amala mallaring, ya. Engka aga-aga isalaiwi, na yanyameng-nyamengi matu esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya kita ini berusaha, Bapak Ibu sekalian, tomatoa engka hadir, gurutta engka hadir, bagaimana supaya kita meninggal dunia nantinya, wafat dalam keadaan husnul khatimah, nacappuriki deceng, hadirin sekalian. Engka aga-aga isalai mancaji amala mallaring. De' napettu bawang amala'ta, naikia engka mopa aga-aga turi itajeng ilalenna kuburutta di alamul barzakh nanti. Makanya kita harus cerdas-cerdas. Isappa pekko carana na engka aga-aga usalai na mancaji amala mallaring matu esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian yang terakhir, parellu ipahang madeceng tomatoa engka hadere, iyaro idi rupa tauwe makhlukna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka lima alam yonroi tuo. Ya, kata ulama kita, manusia itu hidup di lima alam. Alamul yang pertama yaitu alamul arwah. Iyaro idi rupa tauwe tuoki okko lima alam. Engka lima kampong yonroi tuo. Yang pertama iyanaritu alamul arwah. Sininna nyawae engka manengngi tuo lettu makkukuae. Jadi kita pernah hidup di situ, di alamul arwah namanya. Alamul arwah ini, hadirin sekalian, de' gaga missengngi apolengenna, wettunna dan sebagainya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yas'alunaka 'anir ruh." Makkutana ritu ri tujunna atakku, naseng Puang Allah Ta'ala, ri tujunna itellae nyawa. Na de' gaga missengngi sangadinna ale marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, kita hidup di alamul rahim. Iyanahe pos yang kedua. Atau tongetta makaduanna iyanaritu alamul rahim. Okkoki wettanna indo'ta tuo. Tentu kita tahu bersama bahwa di alamul rahim ini proses penciptaan itu luar biasa. Perempuan itu luar biasa, nasengngi Puang Allah Ta'ala. Hamalat ummuhu wahnan ala wahnin. Perrina tu makkunrai kasi wettunna mattampu. Natampuki di wija-wijanna luar biasa. Nainappani iyaro Puang Allah Ta'ala akuasangenna di alamur rahim ini, "Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha." Batena Puang Allah Ta'ala napatuji bentuk-bentuk penciptaan manusia itu di alamur rahim ini. Jadi, iye memang tu Puang Allah Ta'ala makuasa. Tidak ada yang bisa menandingi Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalalu tabaraka wa ta'ala wa azamatu. Luar biasa ro Puang Allah Ta'ala. Okko memang ni tampu'na indo'ta, wettana indo'ta, buah-buahna indo'ta, natoro memang ni penciptaanna. Ipakanjaki lima-limatta lempu-lempuna, ipakanjaki tujunna inge'ta, ipakanjaki ro matatta dan sebagainya. Ampai tu makkunraie narekko mattampu'i aja lalo kasi takkedo salah. Aja lalo kasi sembarang tangkalinga, sibole-boleta massikkiri-sikkiriki, tangkalinga tau mangajiewe, aeraga idi mangaji, tausahakan pakanjaki ibadatta, sarekkuammengngi makanjai matu ancajingenna wija-wijatta. Sukku ancajingenna, hadirin sekalian. Dan terutama ketika wanita hamil itu jangan pernah melakukan kesyirikan. De itu napassukkurengngi Puang Allah Ta'ala wija-wijatta, hadirin sekalian. Bahkan ada wanita hamil yang bersekutu dengan jin, bersekutu dengan iblis. Akhirnya apa yang terjadi, hadirin sekalian? De napada tappana ambo'na siba indo'na. Magai? Nasaba wettunna itampu massipa-sitangi, hadirin sekalian. Sibole-boleta idi to mattampu'e, tausahakangngi narekko mattampuki, bagaimana supaya kita ini mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada saat itu Allah Subhanahu wa Ta'ala memperbaiki model wajah dan tubuhnya anak-anak kita dalam rahim itu. Nah, kemudian yang ketiga, iyanaritu pos kehidupan kita yang ketiga, yaitu alamus syahadah, alamud dunia. Iya mana nahe? Massuki mita tajang, alhamdulillah. Salamaki, madisiki, mancaji anak-anak, mancaji remaja dan sebagainya, sampai saat sekarang ini di alamus syahadah ini kita punya tanggung jawab besar. Aga iyaro? Makkedaiwi Puang Allah Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya jihad wal mautu rauhah." Iyetu lino onrattu tu manrasa-rasa. Manrasa-rasaki moto massempajang subuh, manrasa-rasaki pasipulo waramparatta naipake massekke, ipake massidekka dan sebagainya. Manrasa-rasa memang pi najaji. Na iyaro lino onrana memang te manrasa-rasa. Tania onrana massennang-sennang. Biasa narampe anre gurutta makkada tujuanna tu to mateppe'e tuo narekko itanaiwi makkada tujuatta idi to mateppe'e tuo turusi parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Na iyaro lino onratta mattanang-tanang untuk asserimonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka selama sehat mopi tubutta, magala mopi tasedding, apalagi madisikki, alhamdulillah, tapassukku-sukkuni pakkasiwiatta. Apalagi ri to masagenae we, itu waramparatta ko de tassekkekengngi, de tassidekkangngi, de tawakkapekengngi, taniapa idi punna. Mancaji warisangngi, nasselagaiwi anak munritta. Yako meloki mappunne waramparatta sori munrinna Puang Allah Ta'ala, tassekkekengngi, tassidekkangngi, tabbereangngi sesa, idi tu mappunnai. Makkeda anre gurutta, agi-agi tabbereang, idi mappunnai. Tapi agi-agi tataro, taniapa idi punna, mancaji warisang asenna. Jadi, iyana konsepna passidekkae. Mancaji denre upalettukengngi makkada supaya ada amal jariah kita. Makanya kita hidup di dunia ini berusaha bagaimana ada bekal kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin sekalian. Kemudian selanjutnya upagguruki cedde tabe taddampengka maraja. Yaitu narekko meloki husnul khatimah. Kan kita hidup di alam syahadah ini, di alam dunia. Engka tu lao-laona panritata menurut ajaranna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sarekkoammengngi nacappuriki deceng ri tujunna amatengengnge. Semua orang, semua manusia, Bapak Ibu sekalian, melo maneng mate madeceng, nacappuri deceng. De gaga tau itane makkada meloko mate maja, pasti makkada de, meloka mate madeceng. Kita berusaha bagaimana meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Nacappuri deceng tomatoa kengke hadir. Na iyaro itellae husnul khatimah tergantungi kebiasaatta. Yako mabiasaki matilulu massempajang, insya Allah kita wafat dalam keadaan beribadah, dalam keadaan salat. Matiluluki turi mengaji, insya Allah kita kembali ke hadirat Allah dalam keadaan membaca Al-Quranul Karim. Sudah banyak, Bapak Ibu sekalian, kejadian di luar sana, orang-orang soleh meninggal dalam keadaan baik, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Tapi parelluki aja lalo kasi tau macapa. Makkeda meloka coba-cobai. Ajammana napoleni passukke'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natujuki su'ul khatimah, nacappuriki ja. Iyana he yakkitoreng ri tujunna atuo-tuongetta, tetaplah istiqomah menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tamangengngi papole deceng. Aja ammaha icoba-cobai maksiat, madosa takkalupa ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata poleni passukana Puangnge, meninggal dunia dalam keadaan bermaksiat, padahal semasa hidupnya dia ahli ibadah. Hanya karena coba-coba, melomi coba-cobai, makkada majato tu nasko degaga dosata. Sisenna madosa, poleni passukana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, cappu di sunganna, inilah yang terjadi, hadirin sekalian. Maka orang-orang yang ahli ibadah itu sebaik-baiknya adalah dia istiqomah menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapannennungengi pakkasiwiatta, aja tamangingi papole perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Nabi mengajarkan kepada kita, setiap selesai sholat, sebaik-baiknya doa adalah, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Yillau doangngi mammagi-magi malomo-lomoi amatengetta. Sininna ritu pappedecetta natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jangan sampai ketika di akhir hayat kita meninggal dalam keadaan bermaksiat, takkalupa ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi meninggal pallawangenna sempajangnge, na de nassempajang, hadirin sekalian. Nah, jadi makkeda gurutta, dua mitu hakikinna totongetta, menunggu waktu sholat dan menunggu kematian kita. Okko toni pallawangenna sempajangnge monro mate, hadirin sekalian. Nah, kemudian selanjutnya, iyaro narekko runtukki tau madang, ya, ini ya, appagguruanna anre gurutta patarekae, termasuk gurutta Puang Makkah. Beliau pernah mengajarkan kepada kami itu bahwa iyako moloiki tau madang, ya, to melo mate, idapi mopa, ya, narekko yakkatenniwi wettanna bua-buana namapella mopa, nulle mopa tu paui bici, la ilaha illallah. Nasaba engka mopi nyawana ko wettanna. No menre, no menre nappasenna, natuju arona, dena tu nulle paui la ilaha illallah, makkada mani Allah, Allah, Allah. No menre, no menre nappasenna, natuju ko tujunna alonna, dena tu nulle paui Allah, makkada mani huwa, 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 huwa. No menre, no menre nappasenna, natujuni galagana, melo peccu nyawae. Dena tu nallo poi makkada huwa, makkada mani ah, ah, ah. Nah, biasa tu tattumpu ajeta makkadaki ah, ponco'nami ah, nayakia hakikinna Allah. Nah, biasa ada orang bertanya kepada kami, magiro nasa yanu passempajang, tapi de nulle poi wettunna mate la ilaha illallah. Jadi jangan kita melihat kata-katanya itu keluar dari mulutnya. Napas juga ini bisa jadi zikir. Jadi tania tu bawang leppa'na lillata mancaji sikkiri, nappasetta wedding mancaji sikkiri. Iyatona he mabiasa naola to panritata, patareka, patasawufu'e, ahli zikir itu mengolah napasnya. Nappa itu engka tella sikkiri'na nappase'e. To mabiasa pammola iyae. Jadi jangan cuma jasmani kita, lisan kita, kita berzikir kepada Allah. Ipabbiasa toi nappasetta massikkiri. Iko poleni matu amatengangnge, insya Allah. Insya Allah, manyameng tu pinaditta paui la ilaha illallah, walaupun itu dalam napas kita. Yako engka irita tau makanja batena mannappasa mate, insya Allah, berarti dia mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Kemudian hadirin sekalian, kehidupan kita yang selanjutnya yaitu alamul kubur. Di alamul kubur ini panjang sekali. Tapala manenni marepa tangkalinga caramana gurutta. Di alamul barzah ini perjalanan kita tula zaman. Perjalanannya masih panjang sekali. Mega mopa wedding yola. Mega mopa perjalanan kehidupan selanjutnya itu di alamul kubur. Apalagi kehidupan yang terakhir yaitu alamul akhirah. Masih panjang lagi perjalanannya. Ada yang namanya padang mahsyar, kegiatan siratal mustaqim, yaumul mizan, yaumul hisab. Perjalanannya masih panjang, hadirin sekalian. Oleh karenanya, kehidupan kita ini, mari kita bersama-sama memperbanyak amal kebaikan kita. Mari kita beribadah, fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, meraih rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf sekali lagi atas kekurangan. Taddampengka maraja, Fung, narekko engka atassalakku lalenna iye caramaewe. Mohon maaf sekali lagi kepada Bapak Ibu sekalian. Semoga insya Allah nawerekki alampereng umur Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menyambut tahun baru Islam 1446 Hijriah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.